Гадәттән тыш хәлдәрҙе киҫәтеү һәм бөтөрөү берҙәм дәүләт системаһының Сибай звеноһы һәм Граждандар оборонаһы идаралығының ташҡынға әҙерлеген республика етәкселеге даими контролдә тота. Был юлғы тикшереү сараһында махсус техника һәм махсус ҡорамалдар күргәҙмәгә юҡҡа ғына сығарылманы. Төбәктә ташҡын көслө була ҡалһа, көстө барлау мөмкинлектәрҙе теүәлләү зарур. Йылда ошо рәүешле уҙғарылған уҡытыу методик йыйын звеноһының ғәҙәттән тыл хәлгә әҙерлеген күрһәтеп кенә ҡалмай, киҫкен хәлдәрҙән сығыу әмәлдәрен алдан булышлык итә. Сегодня мы с вами провели строевой смотр готовности сил и средств Сибайского звена Башкирской территориальной подсистемы. Бындай сара йылда ойошторола. Бөгөн дә бер әҙерлек кимәлен ҡарап, тикшереп сыҡтык. Быйыл ташҡын көслө булып ҡалһа, кеше ғүмерҙәрен хәүеф аҫтына ҡуймау өсөн барыһы ла алдан эшләнә. Бөтә ҡоралдар, ҡорамалдарҙың торошон ҡараныҡ, өйдө сараларының төҙөклө ныҡлы тикшерелде. Быйыл март йылдағыға ҡарағанда һыуыҡ булды. Шуға күрә һыу яҡтылыҡтарында һаман да боҙ ҡуҙғалмай. Әммә апрель баштан ныҡ йылытҡанлыҡтан алдағы көндәрҙә йылға күлдәрҙә һыу кимәле саманан тыш күтәрелеүе ихтимал. Ташҡынға бәйле ғәҙәттән тыш хәлдәр була ҡалһа, уның эҙемтәләрен бөтөрөүгә Граждандар оборонаһы идаралығының төрлө структураларынан 90 кеше 30 берәмек махсус техника эшләргә әҙер. Дилбар Султангилдина, Руслан Көмөшколов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.